Pernah dengar kucing ngah-ngah sambil melet-melet? Ternyata suara aneh ini punya banyak cerita. Kadang hanya tanda stres atau penasaran, tapi bisa juga pertanda flu kucing atau masalah pernapasan serius. Menariknya, bunyi ini juga dipengaruhi bentuk tenggorokan dan hidung unik kucing, terutama kucing ras datar seperti Persian. Meski terdengar lucu, kucing sering menahan sakit. Jadi jangan remehkan suara ini. Jadi, setiap ngah-ngah sebenarnya bisa jadi cara kucing memberitahu kita sesuatu. Perhatikan baik-baik, dan kalau perlu, segera cek ke dokter hewan